Chana muchung hinwi bono manai ta, kwchwk kwrwi machaya ma tongnai ta. Je bui rwkha machakha, bui rwya khe machaliya. Tai ta khainse niji swnam maya sori hamya khe. Nwng khe tamo asai tong tabuk, tamo hinwi uansuk tong? Tamo hinwi uansuknai ang bai. O thwikha bo thwikha. Buma bai bwsa yakarwi kwlangmani pore buma hai obostha wngkha chwng kisa nailiya phari. Nogo direct kisa habwi nailaisin phari. Obo khe bini bai, bono je chukmani bini bai khairokjagwi nai, bono thutung o jaga tongthung, orono thutung hinwi tangwi rimani. Nini bumung khe sai khna rwsidi. Puniram Debbarma. Ha? Puniram Debbarma. Nwng obo khe ma tongmani khe tangwi? O, ang neremsi koto chai hamya kwlaikha, ama thwi bihik bwsa bo yakarwi kwlangkhano. Khe sori bo hamya. Kahai khe ma tongo tabuk ang. Nwng tamo wng? Sori ani kidney rok kisa damage hai wngwi bwkha rok kwlwio, chai nwng maya, phan kwrwi hai wngo, naijaknani rok rang rok kwrwi kisa phano ani chubanai bo kwrwi ani. Nini bihik bwsano yakar kwlangmani khe bwswk balokha? Bosor, der bosor rok wngkha. Bwsa bwswk tor? Bwsa 12 bosor kakha, 2009 o achaimani. Khe nono yakar kwlangma khe? Yakar kwlangmani 2023 o kwlangthaka, 2023 o. Boro thangkha saidima? Saimaya. Bahai khe kwmamani? Ang waisa kharwi thangkha, thangwi phainai Assam o thangwi romna hari phaikha. Romna hari phaimani theke teha ton phaikha nogo. Kang tephuru sori kaham kula, sori hamwi gari chalok thangmani aisuk bachai hor dibar bihik bwsa bai buma kharwi thangkha. Aphuru paran borok sao kha ano. Aboni pore khe kwmai thangkha, rutuk maliya. Bordi thangbaikha ang bo sai maliya. Khajang takhuk tei bukhuksong, bihik baksa baksa bihik no asai tongo. Baksa baksa khe soi mano, baksa baksa khe soi maya bihik kharmani bwsa kibimani. Obo haino bini obostha o obo hai bini sori hamliya. Tabuk ri chumjak bagwi se norok bekereng simi sungwi tongsio. Liver damage, kidney damage wngkha, mai cha manliya, jaundice manjakha, podre pod wngkha, obo tangwi manjakha hwnkha khe thik bini bihik bwsa khibiya sini swkang bo kaham no tongmani. Bo aswk kok sai manliya, aswk kok sama bai se kolom twi ekdom thai phaikha, bini phan kwrwi kha, aboni bagwi ang ma sasinai. Thik no tongo, bo agi gari chalogwi tongo. Thana rogo chalogo, podre pod je jaga phano gari mankhe chalogo. Khe bihik bwsa yakarnai sini swkang, buma bo thwiya sini swkang, bo kaham tongmani. Bihik bwsa bo bono khibi kwlang thangkha, buma bo thwikha. Aphuru thik wngkha, hwnkhe no bihik bwsa khibi thangmani bo chinta hapkha bokhorogo. Uanama kirima abai hapkha. Hwnkhe bini ama bo thwikha, hwnkhe 13 din. Jara Hindu dhormo o twi tongnai rok hwnkhe borok sai mano 13 din borok nerem si ma sao. Mangso muiso ma sai, berma rok ma chaya. Tam tam ma cha? Ma chaya kung phano. Sudo baja rok simi ma sao, berma sara. 13 din? Hwnkhe abo nwng abo khe chai ma tongkha hwnkhe tamo wngkha? Sori oro lata chai mai mui chai mengwi. Sori hamya wngte, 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 tebo lata chakha ta. Te jaundice rok manjakha. O nerem si chai sini swkang hwnkhe pura kaham tongmani na. O nerem si 13 din ma chakha hwnkhe no mui kothok ma chaliya, nini muchungtwi ma chaliya. Abai khe hwnkhe no sori nosto wngnani chengkha ta na. Puila bahai khe chengkha sai khna. Gas rok wngwi mai chai maya kwpao. Chai nwngwi maya, ko sori lata chao, hakhe wngte wngte bokhorok rwi mihimo. Kono hai wngte wngte 5-6 din bachai manliya, bisana swtwi se manliya. Doi. Hi tangwi chaya tong nwng, asa aswk lata chai tong kha, ang chasinai jesphano sithwng. Thwinai je thwi thangkha. Ang kaham bai chasinai hinwi ne. Do abo nerem si chao hwnkha khe nerem si chaliya ta swbai sinai ta. Tangwi kothok kuthuk bai chaya wng. Chai maya aphuru nwng chana hinwi chakha, chai phano chai maya kwpao. Chai hojom wngya kwpai ma thango. Ose aphuru khe romwi thangkha ta, already romwi thangkha ta na. Puila thik chai tongkhe tong glak khamu. Chate chate chaman chai maya chanai hin chakha. Cha phano tongmaya 5 minute se tongya kwpai ma rohoro. Agi wngkhe norok nwng bo jaga tongmani? Agi khe ang Takarjala o tongo. RK Para o. Ama song, amoni pore khe sori hamya khe ang yang para phai tong phaikha ta. Ayang o khe ni ama song babu song aphuru tongkho? Aphuru kwrwi. Thwibaijak? Nok bara tongwi neng gari chalok tong ta. Aphuru bihik bwsa tongkho? Bihik bwsa tongkho aphuru. Hwnkhe nini bihik bwsa bo kwrwi kha, nini buma bupha bo ayang kwrwi kha hwnkhe nwng yang phaikha ta na. Oro tongo bini dara se tongo, bini dara tongo, hai bini dara bo aswk chukya kwrwi no. Hwnkhe bini bai song bo chukya no. Chukha hwnkhe do agi nok rok kaham khe tangwi rwkha mo. Bihik bwsa yakar kwlang thangkha, tabuk bini dara song naikhe ma chakha, bini bai song naikhe ma chakha, hai khe ma chaliya, abo hai obostha o. Tabuk bithi painani hwnkhe mai bwtwi chanani hwnkhe sudu bo bosor kaisa kakha. Bosor kaisa ni bara wngna naikhe na. Obo hai khe ma tongmani. Tabuk asa thwijak, bwkha thwijak. Norok uansuk naisi tabuk oni jaga rogo buini nogo tong hwnkhe bwswk ma chanai, bwswk naijaknai, emni se kwrwi. Kothorok chana muchungna, tongna muchungna, potre pot nijini rang bai chama hai khe chana muchungna. Bomo hai rok obostha. Chana muchung hinwi bono manai ta, kwrwi ma chaya ma tongnai ta. Je bui rwkha ma chakha, bui rwya khe ma chaliya. Tai ta khansi niji swtang maya, sori hamya khe. Nwng khe tamo asai tong tabuk, tamo hinwi uansuk tong? Tamo hinwi uansuknai ang bai, bo thwikha bo thwikha. Abono lukurokno ma sao, kisa misa chubachu rwdi, sori naina bagwi. Nwng ma da ma naijakha? Naijakha, naijakha no rang puisa nangnai kwbang. Wai bising naijakha? Waisa wainwi naijakha. Bo jaga o? Agartala thangwi naijakmani aphuru bithi chai kisa hamkha. Hamwi mas kaisa rok tongkha kisa sori ragwi. Om pore haino hai phirok kha rang puisa kwrwi. Bithi rok ma chaya da wng naikhe paimaya rok da wng pai de manwi tong? Bithi ma chaya ta paimaya rang kwrwi. Bui 200, 300, 400, 500 rok rwna ba bai kapar wngya. Masaya. Tang khainai cha. Thwikya bo thwikya, thangkha bo thangkha hinma tongkha to. Khajang takhuk tei bukhuk song obo saka berjo, saka berjo phainai. Ano phone call khaidi, bono naiphaini muchungkha kisa chubadi bono, bini takhuk bukhuk chubana muchung phano, bini takhuk bukhuk bo kwrwi. Je obostha nugwi norok je bono tongnani swnamwi rwmani, o obostha nugwi bera je swnammani, o bera punjo paiya kho bini. Obo hai obostha o. Hwnkhe je bini takhuk bukhuk se kwrwi, hwnkhe a kwrwini bisingo se bono chubai tongo hwnkha hwnkhe bwswk le ma naijakna ba, aboni bagwi bo waisa swk naijaknani muchungjago. Norok kisa bono chubajadi, nini phone number rok, account number rok, Google Pay rok thuda tong? Thwi khe ani phone number tongmani phone nosto wng thangkha. Account rok to tong? Account tongmani kwthwi chini thwk thwikhe na ba. Gram bank ni. Khe nwng chubana hwnkha khe bahai khe chuba hornai? Saboni yaktwi rohornai? No, nini yaktwi phano rohorkha chata. Nini yak phano rwkha. Nini account phano dadi hin sadi. Direct bai tho nini account phano. Tai tong khani. Ang bai bisi chalthaiya. Bo chwng para kaisa, chwng bini mura bai ani mura kisa hachalo, para 1 kilometer hai wngano, ang bai gana no. Haiphano ang aswk bono barijak hinwi saiman hoiya ta. Bo bai agi rogo nuklai tongo, tabuk khe tangwi nuklai liya, prai bosor, 1.5 bosor, 2 bosor hai wngkha, ang bo bai nuklai liya. Boro thangkha, bahai wngkha, kunu saimanya, hwnkhe borok bo khobor rohorya. Aboni bagwi ang saimanya, norok account rok kwrwi, phone number rok kwrwi. Ano call khlaidi, bono chubana muchungkha khe. Ani bai boni nok gana gana no ang phai rw phaini bono. Khe tini bagwi swng lai sinai, jotono hambai.